Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini saya ingin membantu untuk segala usia, dari anak-anak maupun dewasa. Kalau anak saya biasanya tuh batuk itu biasanya sulit kan diobati kan. Nah, aku biasanya menggunakan obat ini. Ini sangat ampuh sekali ya. Juga bahannya juga mudah didapat di sekitar kita. Ini aku memberikan kepada anakku itu cuma 1-2 kali udah sembuh. Bukan saya sombong nih ya. Kalian harus benar-benar mencoba. Jangan lupa like and subscribe ya video ini. Nah, ini bahan-bahannya. Ini aku sediakan 500 ml air dan ini ada gula batu sekitar 3 sendok makan ya. Ini karena bongkahannya besar. Jadi saya kira-kira 3 sendok makan. Terus di sini aku sediakan itu bunga belimbing ya. Bunga belimbing bunganya ya. Ini aku taruh kulkas dulu soalnya anakku kalau langsung itu juga nggak apa-apa, langsung seger juga nggak apa-apa. Tapi kalau anakku itu sukanya itu kalau pas seger itu ada kecut-kecutnya gitu, dia nggak mau. Jadi saya taruh kulkas 1 hari itu, dan ini hasilnya agak hitam. Kalian bisa menggunakan langsung juga bisa, malah warnanya itu lebih cantik pas langsung. Warnanya itu ungu ya, ungu tua. Kalau pas sudah dimasukkan kulkas ini nanti warnanya kayak teh. Jadi kalau mau nipu anak itu enak. Nah, ini itu masukin air ya ke dalam wadah yang sudah kita siapkan itu. Terus ini kita masukkan juga ini bahan-bahannya itu kan kelihatan kayak teh belum, tapi ini itu masak sampai hampir semuanya itu terlap. Nah, ini jadinya saya itu kehilangan videonya ya, untuk pemerasan itu bisa disaring semuanya. Nah, ini kalian bisa menyediakan ini di anaknya. Selamat mencoba ya, jangan lupa like and subscribe-nya.